studieur de Utré. Bewe mon mi penaos bro en Orient e kemer an pers da skouer bas tourm ar brezhoneg drevras ezalon eus aita brodjunet hag dedon da veza moizo treat ar strollad e brodjunet a penaos tourm a veret kaskrin a walar c'hoaz en deiz aerio da gaver ar brezhoneg. Gant startijen ar yovankiz e ve moyan da gas traoù da ben hag donarer a ben da skouer an aita da gas en ebet traoù gouaro. Mafel d'or nem zantout ebreiz, nem zantout breizat, reiz e vije penaos d'an dud deski brezhoneg vel just, well. Met ivez un tual e red d'an dilenedi, penaos d'an ensavadeuioù publik, politik el troese, nem zanjal war-se ive, a rai ur plas evit gouir en officiel ar brezhoneg. Brochal, ebreiz, reistol, moyen vije ken officiel peptra, gant ma vije ur c'hoant gant an dud ive den ober. A neuze a ze ve just ez eus ar guden politikel, aita c'hell lakaat gouask war an dilenedi, rai c'hoant an dud en lakaat ar brezhoneg, met ar maese penaos rete mont pellor ive rete vije ur youl politikel evit kadana tout an afer ze. Betek bremañ eus ket begret a kalz a dra evit ar brezhoneg bro an enbon. Sinet ebe kartailhet ar brezhoneg e tiker an enbon ne vezo, setu berak eus ebe ne beut ar rokadennoù li baoe. Ne beut panelioù ne beut roet, ne beut brezhoneg ve kavet bar c'hazetenn an tiker. Kreget vit dousik, tamm a tamm. Me poenoa pur pel amzer zo ne ket begret trapedra hag li baoe en Orient hag en an archter oa begret ar ban traoù dija. Ret ve ar rokadennoù d'an ligve a tud ar panelerez, plas ar brezhoneg n'oare officiel, met siwaz an niver ar brezhonegerien a yavar zegreski a tao. Neuze ret vije ma vije muioc'h a skolidi skoletaet e brezhoneg, ret vije muioc'h a dud deut o kemer kentelioù brezhoneg, o teski brezhoneg, hag jeun tual ret kendechel gant ar pezh begret betek bremañ, gant ar stourmerien, gant an emzaoù drevra, war plas ar brezhoneg er vuez pemdeziek war da chen publik.